Lamsogo dinini ketal vlogo dini hingkangkai chicken momo khlaisana bagui iko chicken ruknani nai tongo oro som swtui tei hasingni riko ayang rugui tongsani chanachur piyaj moso sapori kisa chana nai tongo chaya balukha hinui hingke iko yango bo rukmani muntui hingke bwtui kisa kwbang khe rika oro no soup khlainani hinui kisa kwbang khe rika bwtui yango tiklai paiyagai kisa cold drink nai tongo kempa glass cute tang era nai thok hingke amoni bagui ni rok ni kisa phunugui naimani kok nang tongo tabo khai sir beauty songa thangai tongo brok ni nago tini khaisa khai ko rice cooker rok telang lai what is fine ai tong hai ko mobar sip sip saring to hatabo di barok khaini mani belai satong ka ba khai lai liat ak sari ko sari ai mane ti lai jak hey kuputi hey kuputi nang khali nangara aras thojak bisna asu kupuro asina thikai thojak wati ko waja kare thang bai ta khai mote mosara test liner Kasih iko mau jarok pulai yango tok bahan rok sabun pakai pias rok karen kerui mum rok masih penang lai matang lai cuy ko ada sandal sandal kalau hai tau hai sini ada jadi gue sekarang Sukha se current thangai taktisi ko gas o khaina lai tong koi bar se current thanga tini te bagi tong ho amoga chatni khaine bagai taw bhaja khaina tong mum phanang lai se khalma tong tang de nang ma chom didi kisa asli ya kunaro dise ke masih petini mau ketok bekeng sih kece aku ketong sih aku yang mau jaga harga enggak nih oke jangan aku kuajak tintang ta enggak nih ya begini lu harus sih borong sesak ngebarong udah Dia kenapa? Dia lemung kecam hay muna pisi. Nago khaiman batte boro nih hai kasu patlang tok sinai no aku kesenam pai bekha salai bari ko bete kisa khanya tongko a munya ko rijak no tini buting kha karen phayangai gas hawaisa rice cooker hawaisa kamari laikha ke tabuk munya khongkai mun pai khanga salai sinai ta horbong to khan sanoi te bai to khana jeng pasta rong hoite khali mari wati bo phaiga hanga ba kabul ta yang masakai mukti phaija tong Ko. Sala jagai bindia bo busung marka tan jai ko gelas ro busung thasa tan tani ko ma pilan nak suka kolamani ya kamu sudah pajak tong habo di bon mai rak saja gere bagai tiu sani phai bo mai se ko bung ka ba ta ko salai kana kusa asu kosto khaimani ya bola ta the bo hai no mo sori yo yak sudah gelas betul ini ya balu pembeli kubenya kai le ya tetap oke dengan tampil seni mbak kai gelas pura koto mana mau tiga hari ke baca mau orang pas lengan nak tuh gelas koto mah pas lengan hino
Birthday. Nàng dơ abo yak bain chay mano. Samsung nàng dơ. Tanta. Tak sen ko mo bogay shop si mi bak kani kata. Ba. Naru di mo sa way yung bash ni baga. Kiti andi dano ko. Sobrang niya. Bahayin ka. Saan area ko sa kana? Rồi xin nhé. Yang thì thấy mình bahas saya để review rồi. Không qua. Ta bức hay xa bay khá nâng bay khá nó có thang lấy chồng ấy có nó nọc ra là tụi năn bay thang của bố sự càng ấy xa nó có hai đứa này ăn bữa đấy nó tụi này beauty cái thứ nó tụi phải xem mà vậy cái này ta mình ta thang tụi ăn ra bún ra